Йӗрке хуралӗн кулленхи ӗҫӗнче халӑх дружинникӗсен пӗлтерӗшӗ те пысӑк. Иртнӗ ҫулсенче волонтерсен юхӑмӗ вӑй илни те ҫынсен хӑрушсӑрлӑхне сыхлама пулӑшать. Ҫакна паян йӗркене пӑсакансемпе кӗрешекен тата профилактика ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен ушкӑн ларӑвӗнче уйрӑммӑн палӑртрӗҫ. Чӑваш Енре йӗрке хуралне тытса тӑма ҫамрӑксем те хастар хутшӑнаҫҫӗ. Паян республикӑри 170 ытла пӗрлешӳре 18 000 ҫын шутланать. Вӗсен йышӗнче шкул ачисемпе студентсем, ӗҫлекен ҫамрӑксемпе ытти ырӑ чунлӑ ҫынсем. Кӑшӑллӑ вирус сарӑлнӑ тапхӑрта та айккинче тӑрса юлман волонтерсем. Пӗр чӑмӑра пуҫтарӑнса килте ларакан ватӑсене, йывӑр лару-тӑрура пурӑнакансене апат-ҫимӗҫпе тата эмелпе тивӗҫтернӗ. Ҫак ӗҫе канмалли кунсемсӗр пурнӑҫланӑ хастарсем. Ҫавӑн пекех Чӑваш Енре паян кун тӗлне ирӗклӗ халӑх дружинисенче 500 ытла ҫын тӑрать. Вӗсем те волонтерсемпе танах пысӑк мероприятисене хутшӑнаҫҫӗ. Тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ вӑхӑтӗнче йӗркене сыхлаҫҫӗ, йӗрке хуралӗн ӗҫченӗсемпе пӗрле рейдсене тухаҫҫӗ, ӑнӑҫсӑр ҫемьесемпе туса пыракан профилактика ӗҫӗсене хутшӑнаҫҫӗ. Ларура сӳтсе явнӑ пысӑк пӗлтерӗшлӗ тепӗр ыйту – Конституцие улшӑнусем, тӳрлетӳсем кӗртессипе ҫыхӑннӑ сасӑлав. Коронавирус инфекцийӗ сарӑлнине шута илсе чиртен сыхланмалли йӗркене ҫирӗп пӑхӑнмалла. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче кӑна мар, сасӑлав иртекен кашни кунах дружинниксемпе волонтерсем ҫак ӗҫе хутшӑнаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев.